Keluarga. Setelah ini keluarga Sregar, Mesia Sregar, Pesia Sregar, Pesia Sregar siap-siap. Beserta keluarga, siap-siap. Pesia Sregar, siap-siap. Pesia Sregar. 1, 2, 3, jebret. Ya, silakan Emang. Setelah ini keluarga Amang Sinurat, Sinurat. Amang Sinurat anak kami, istilah warna. Kastel. Anak kami Kastel Sinurat, siap-siap. Ya silakan. Amang Sinurat maju beserta nyonya. Iya, siap-siap. Keluarga, kalau ada keluarga besar langsung. Kalau ada keluarga besar langsung. Keluarga Menurung. Oh, gak kenal saya tadi. Setelah ini Amang keluarga Menurung dari week 12 beserta anak kami. Ada juga kenal, aduh, kayak ini. Siap-siap, siap-siap. Amang Menurung dari week 12 beserta anak kami. Kalau ada keluarga besar langsung ditumpang. Silakan. Silakan keluarga Amang Menurung. Amang Menurung beserta anak kami. Setelah ini keluarga Amang calon Situa Siregar. Setelah ini keluarga ini Amang Situa calon Situa Siregar beserta Ibu Inang. Isi goreng anak teh. Anak tak. Desmond Siregar, siap-siap. Desmond Siregar, bercepat kita. Desmond Siregar. Desmond Siregar. Oh ya, oh yes. Belum. 1, 2, 3, jebret, jebret. Ya, silakan keluarga Amang Situa, calon Situa Siregar. Jehan Pengaribuan, siap-siap Jehan Pengaribuan. Jehan Pengaribuan datang ke sini supaya dasinya dirapikan dulu, dasinya di belakang dulu, rapikan dulu. Ya, masuk Jehan. Dari keluarga mana ya? Hutahayan. Siap-siap keluarga Hutahayan. Di atas ya. Tasya Hutahayan, Tasya Hutahayan, siap-siap. Biar cepat. Tasya Hutahayan. Ya, jebret 1, 2, 3. Keluarga Hutahayan. Ini terakhir ya. Ada lagi Amang? Masih ada? Apa masih ada? Yang belum foto keluarga, apabila masih ada ditunggu sebentar, tapi kalau sudah tidak ada sesi foto ditutup. Iya, sebagaimana pengaturan sebelumnya. Jadi semua untuk anak-anak peserta CD keluar dulu semua, jadi nanti masuk bersamaan dengan rombongan dari panitia, dari pendeta dan para halado ya. Anak-anak keluar semua dulu, anak-anak peserta CD. Di depan pintu masuk gereja. Ayo cepat-cepat. Sisirannya nanti aja.
jongjok kita saluhutna. Budul mahita salhula. Selamat hari Minggu malihita salhula. Go hari Minggu tasadarion ima minggu paupaton dung trinitatis dohot topik makaholongi debata jala manangihon suarana. Maret de mahita san bukwede nomor 10 tulu ayat sada rodi ayat tulu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbalia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Sonondo hata ni Tuhan Jehovah, idama, ahu, apala ahu sendiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala luluaku nasida, songon pangalului ni parmahan di punganna ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan mapari ibana, suang-suang ni ahu mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudusan, naso marmula, naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehonomu hasesani dosa, hati goran dot hanguluan sa leleng na dihami. Asi maroham, lehon may dihami. Say sungguli jalatogutugu rohanami, marhite-hite toldim, asa hulului hami pangurupion siako, moloro pangujunan tuhami. Sepahot marohanami, asa tung porsea hami dihatam, doho di bagabagam, asa jupak kami hasonangan salileng nilileng na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Pati ini debata di mengguta salarion, ima sian patik parjulu sahatu paupaton. Patik parjulu, audu jahuba debatam, ninna debatata, dang jadi marakuk ahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi kanomu, jaladang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toro ni tano, yang gotong gabi si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot, akan na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunom ari maulahamu nasa siulamu, alay anggo ari papituhoni,
Ari paradianan ni Jehovah de batamloy. Dang jadi humangula anggolina sadari. Manang anak mupe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu. Rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ay di mari do di topa bata, langit do hotano do laut do nasa isina. Dungi maraliat do ibana diari papi tuhoni. Di baheni do bahen na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari para denanai jala di parabadiai. Atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan de bata. Ali Tuhan de bata, say pargugui mahami. Mangulahon na barto pati mi. Amen. Mari dehita. Tatopoti madosata na godangi tuadopan ni debata maratangi yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala pertaluk ni roha jala nabasar doho. Saya marpangula himaroha midahami. Debaheni saya sesa masude dosa nami. Danga dong lau pangasau kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ya anak mudo nau pangasako kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akanlah hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosata.
Alani pangalasot tado banya tertulang Kristus. Jalabinahe ni hajatot tado ibana mabugang. Apeti ibana picak-picang parhitian ni hasunangata. Jalabinahe ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madidebatana di gijang. Amen. Mari dahita. Epistel dari Minggon, Dienet sian buku Efesus biduonom, mamuka sian ayat 21, rodi ayat 24, tajahama marsikat sorin. Alai pabaul nisi tikikus dotohamu saluhu nai, asa di botohamu nama sadiahu, rodi uloku, aibana do dongan na hinaholongan, jala parhobas haposan, di bagasan Tuhani. Dame ma dia kadongan do tolong niroha rapona porseaun sia debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristus. Ima sahana martua doakan na tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amen. Mari dehita. Tahatidak koma hapor syautai rab mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama perguna suatu dosan la tuma palangin do tanon. Au porsea di Yesus Kristus
Anani debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhan si Maria, nagabigabihan sentol di parbalia, adorat suabubuhan. Ido tuhata, natuman na bernit, di panghuman ni Silatus, namate tarpajalo ibala di haupinar silang, na tuo tubo ni turudong nitanom, na mula mangulo dari patuluhon, na manaik tu surgo, lahul tu sa muni debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani isima ibana pamamula soto tanoon manguhumi halal na manguludo namade au porsea ditoldi porbadia jaladong salahuria nabadia huria topan ni halak Kristen akan nabadia doh dia sisani dosa doh dihatain namandok mula mangulus sogot daging halal naung mate doh diang luan na suara sudah amin. Sabi gema, korsian pargulu malua.
Titing namasa di Huriata Minggu tanggal 10 Juli 2025. Na Parjolo naing Marbagas. Titing Parjolo. Naing Majalo pasu-pasu pabagasema Pendeta Hendrik Simanjuntak, anak ni Amang Mangaraksa Simanjuntak, tubuh ni Inang Lisbeth Borsiregar, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta Perumahan Permata Puri, Sada, Jalan Mutiara 5, Blok Esada, nomor Sada A, Cimanggis Depok, Manang Uik 12. Dr. Ruana, Regina Yosepin Uliana Borsidauruk, Borni Amang Singal PM Sidauruk Nahinan, tubuh ni Inang Tiolina Perawati Boru Sinambela SSN SPD ruas ni HKBP Jalan Uskup Agung Sugia Pranoto Resort Medan Kota Distrik 10 Medan Aceh. Sian Huta Jalan C Batang Gadis nomor Sia Medan. Rumah Kaca Huta Bolon Simanindo Samosir. Pamasumasuan di Patupa hari Sabtu 26 Juli 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur. Masuk pukul waluip. Napaduahon ruas napida. Mulai sadarion pidahuriado keluarga ni Amang Tupak Hendrik Haryanto Sihite Inang Novia Lestari Lampita Borpakpahan. Pindah tu GKI Keranggan Jalan Sasak Cempling nomor 25 RT 2 RW 10 Jatikarya Kecamatan Jati Sampurna Kota Bekasi Jawa Barat. Inganan nahian di Pondok Ranggon Manang Uik 2. Napatuluhon Parguru Malua tahun 2024-2025. Sadarion di Parmingguan pukul sia 30 wib. Patupan Huriatoro maka tidakon hapor seaun tu Parguru Malua tahun 2025-24-25 torop nasida 42 halak, 22 bawa, 20 boru. Laos di Patupa Huriatoro marulauna badia tu Parguru Malua rap dohot natoras. Napapaton Dewan Diakonia. Seksi sosial. Taboama ditangyang ta akaruas ni Huria na di bagasan parsahiton songonong tersurat di ting-ting ta. Na mangihut komisi kasih. Hari Rabu tanggal 16 Juli 2025 Patupan Huria do pelayanan komisi kasih masuk pukul sia uip maringanan di GSM Gloria lantai sada. Na mangihut seksi pendidikan. Pinabotohon tu sude ya nakon ni Huriata na masuk tu perguruan tinggi negeri jalur undangan dohot SBP, dohot SNBT, asa dipasah matu Dewan Diakonia, manang tu sekretaris ni Huria, ima fotokopi surat tanda kelulusan, dohot diterima di perguruan tinggi negeri. Nama ngihut, tingkat SD, SMP, SLTA, nama dapot juara sada, juara 2 dohot tolu, asa dipasah matu Dewan Diakonia, manang tu sekretaris ni Huria, ima fotokopi rapot, surat hatorangan juara san sekolah nabe, dot surat pengantar sian sintuawik, jala dipasah ma na lumabatna tanggal 10 Juli 2025. Hari Sabtu tanggal 10 sia Juli 2025, Patupan Huria do ibadah pemberangkatan lulusan SLTA tu PTN dohot pasahaton penghargaan tu na masuk PTN melalui jalur SNBP dohos NNBT masuk pukul 10 pituip maringanan di gereja. Nama ngihut tanggal 27 Juli 2025 di Parmingguan jam 10 wib. Patupan Huriado pasahaton penghargaan tianakon ni Huriata juara sada 2 dohot tolu tingkat SD SMP dohot SLTA. Nama ngihut panitia pembangunan HKBP Cibubur periode 25-27. Laporan parhepengon panitia pembangunan Boy Matajaha di Warta Naung Tatio B. Napa menopon pemensiunan situa. Hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 di Parmingguan pukul 10 wib. Patupan Huriado paborhaton pensiun Amang situa Jones Fridol Nainggolan Manang Wikwalu memasuki pensiun ala nonggok umur nasida 65 tahun. Dung sidung Parmingguan di Patupa Huriado acara ramatama di GSM Gloria lantai sada. Nah di dohotan ni utusan sian ganuk wik dohot utusan kategorial. Nah papituan ibadah khusus Manang Ipsus.
Mamuka Sadarion, Minggu, tanggal 10 Juli 2025, masohok ma parmingguan ipsus saha tu penerimaan ajaran baru par guru malua tahun 2025-2026. Napa waluhon buah-buah. Hobar tu program kerja ni huriata tahun 2025, marhi tetetingon pinangido tu sude ruas ni huriata asa tapasaha ma pelian tahun tu huria manang tu situa wik tabe. Sanari kita majaha surat sian kantor pusat tapai huti ma salhuna. PA Raja Tarutung sia Juli 2025. Kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP, Cece Bapak Pendeta Resort dan Amang Pareses di tempat. Damai sejahtera dan kasih karunia Yesus Kristus, Raja Gereja menyertai kita semua. Kita bersyukur atas kasih dan penyertaan Kristus bagi HKBP hingga saat ini. Sejalan dengan visi menjadi berkat bagi dunia, HKBP terus melakukan transformasi termasuk dalam bidang pendidikan. HKBP berkomitmen mendidik jemaat agar menjadi anak-anak Allah dan warga negara yang baik, serta memulihkan harkat orang kecil melalui pendidikan. Hal ini sejalan dengan asta-cita Presiden dan Wakil Presiden RI tentang pembangunan sumber daya manusia. Dalam semangat ini, HKBP memiliki Universitas HKBP Nomensen atau UHN yang berdiri sejak 7 Oktober 1954, kini telah terdiri dari UHN Medan, 10 fakultas, 34 prodi dan pasca sarjana, dan UHN Pematang Siantar, 3 fakultas dan 16 parodi. Beberapa program studi termasuk pendidikan dan profesi dokter telah terakreditasi unggul, menjadikan UHN salah satu universitas swasta terbaik di Sumatera Utara versi EduRag. UHN adalah bagian dari pelayanan HKBP untuk memajukan pendidikan. Sehubungan dengan itu, kami mengimbau seluruh jemaat untuk mendukung pengembangannya secara moral dan material, serta mengajak anak-anak kita melanjutkan pendidikan tinggi di UHN Medan atau UHN Pematang Siantar. UHN menyediakan beasiswa bagi anak-anak yang kurang mampu dan berprestasi. Informasi tentang UHN dapat diakses di website http UHN ID dan http UHN ID. Demikianlah kami sampaikan surat ini. Atas perhatian dan dukungan seluruh warga jemaat, kami ucapkan terima kasih. Pro Deo et Patria, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambulan MST. Songanima titina masa di Huriata Sadarion malatema di Tuhata. Maredde hita sian buku edde nomor 210 ayat sada huhut papungu pilihan sada A dohot sada B.
Gadeon Ayatolu. Dameni debat kade batas sileban doho mangolo yakai napa boto hokiam mau tuhamu sadarion ikom mago situ tuhamu jaladak tagamo lelek kamu mangolu ditano sitopotomu duktari par Jordan bae partaliamu Jowoku masadario langit dohotano gade sitidangiku dopakamu paboa nauku papilito tuhamu hangolua dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru dibaini pilih mahangoluani asa mangoluho doho pinoparmu sogot asa haholonganmu Jahoba de Batam jala tangihonommu soarana
jala marsiloho rohap ibana ay ibana hangolwa muhian dohot na padijang umurmu asa tok-tok ko maringan ditano naong niwarihon ni Jehovah hiyat tuaka opum tu si Abraham si Ishak dohot si Jacob naing lehonon na tunasida ido saha na hamuna kadonga saha persyaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggu tasadarion turpuk jamitat tasadarion manaringoti taringot tu sejarah perjalanan ni bangsa Israel di turpuhon tongot di perjalanan manuang bangsa Israel sian Mesir laut tutano kanan nungau 40 tahun nasida di perjalanan naniuluhon ni si Musa jalan naik saha manasida nuaik tutano kanan nunga tarida tano kanani nunga saha nasida tu pintu gerbang ni tano kanan adorak so masuk bangsa Israel tutano kanan satoki jolo di papungu si Musa bangsa Israeli jolo di paluhut si Musa bangsa Israeli adorak so masuk nasida tutano kanan adong 5 alasan ni si Musa ubay jolo di papungu ibana bangsa Israel adorak so masuk nasida tutano kanan na parjolo alasan ni si Musa nakpe naun jonok tano kanan nakpe nauk tarida tano kanan nakpe nauk sahat nasida tu pintu gerbang ni tano kanan alay dang naboy bedohot si Musa masuk tu tano kanan buasa dang boy be masuk si Musa hobar tu pakatidakonon ni buku bibel tai heamuru ibana tu debata gabe dihum debata ibana dang boy masuk tu tano kanan nakpe nauk tarida tano kanan nakpe nauk jonok tano kanan alay padok ni debata tu si Musa ola nion nama iban alani rikot di rohani si Musa ikut jolo papataron na Muse akahata poda na pinasahat ni debata tu bangsa Israel adorak so masuk nasida tu tano kanan na paduahon alasan ni si Musa ubay jolo di papungu si Musa bangsa Israel adorak so masuk nasida tutano kanan na 40 tahun di perdalanan na jugulat bangsa Israel sa toki kolan na gaor sa toki kolan na marungutungut sa toki kolan na marbadai masih lete-letean biar rohani si Musa so tunggu duksahan nasida tutano kanan lalap kolan nagaor merbadai alani rikot di rohani si Musa ikut jolo pudana paingoton ni si Musa bangsa Israel adorak so masuk nasida tutano kanan na patoluhon alasan ni si Musa ia tano kanan nanaing masuhan nasidai dang na kosong betanoi nungadong jumolo pitu suku bangso na bolon mamasuhi tano kanan jala bangso na pitu ipe akka pardebata sileban alani biar rohani si Musa so tunggo tarihutihu bangso Israelon manobba debata gana-ganan ni na pitu suku bangso alani riko di rohani si Musa ikut jolo pudan na bangso Israel na paupaton ia tano kanan na yang masuhan nasida ima tano na napu habauran ni susu dohot situa ngiloba lapatan na kesejahtera dona yang dapat tonon ni bangsa Israel dung masuk nasida tu tano kanan biar rohani si Musa so tunggu kesejahteraan ni tano kanani mabai bangsa Israel lupa kacang akan kulitnya lupa nasida di balgani holongi rohani dewata alani riko di rohani si Musa
ikko jolo podana paingoton na musena sida adorak so masuk tutano kanan na palimahon na parpuri nakpe maribu-ribu lobi 3.000 halak bangsa Israel nanang masuk tutano kanani anggona asli haluar sian Mesir masuk masuk tutano kanan hola 2 halak go isetahe isya kamanginan akan atoras ni nanang malua maso hola si Joshua dohot si Kaleb bo asingi sude akan asorang natubu di tonga dalan nama natubu sesudah pemberian pati ni debata alaniri ko di rohani si Musa ikut jolo udahan na Muse pasahaton pati ni debata tu bangsa Israeli nali mau malasan ni si Musa ubay jolo di papungu si Musa bangsa Israel adorak so masuk nasida tu tanah kanan nuang dia mahata ni debata na pinasahat ni si Musa tu bangsa Israel adorak so masuk nasida tu tanah kanan hamuna kadongan diturpuk tahun secara singkat tolu na naik pasahaton ni debata marhite si Musa tu bangsa Israel dia mai na parjolo di dok si Musa pilih mahangoluani odo na parjolo hatani debata na pinasahat ni si Musa tu bangsa Israel pilih mahangoluani maragam pangalaho maragam akanamasa na naik si daun ni bangsa Israel dung masuk na sida tu tanah kanan adong akana jahat adong akana burju alai intina di paingo si Musa pilih mana burjui pilih mahangoluani asaleleng ngolum tua katik kinanengro lapatanna adong 2 macam ragam yakana naik siadupan ni bangsa Israel dung masuk na sida tu tanah kanan adong na birong adong na botar adong na burju adong na jahat adong kamatian adong kangoluan tuhata mangilo tu bangsa Israel marhite si Musa pilih mahangoluani pada wakaulau na maralo tulomone rohani debata ulahon nakana mardomu tuholong tulomone rohani tuhata om mana parjulu sahali na pinasahan ni debata tu bangsa Israel jalaom mana parjulu sahali nanaing dohonan ni tuhata tu hita di minggu tasadarion pilih mahangoluani pikiri akan naik siulaon manat kasih dia naik sidalanan unak terrubung unak salah unang menyesal hita Muse ulaho makaulau lomoni rohani debata pasisi pada wakaulau namaralo tu lomoni rohana ido asa saya mau sulok di jamitak wakamanginang manogok na isi hicat kita tabay jo tekat di ngoluta hudul jo hita satokin martangi yang jo hita tadok jo di rohata hola lomone rohani debata mana hula di ngoluku sadario akan amaralo tu lomone rohani debata tapadao adong go perubahan pasti adong perubahan saya natabani Tuhan ido akapasu-pasu hangolua silas ni rohatu hita molo taulahon akaulahon lomone rohana unang jo kana negativita pikiria te ang kanoni ko kujanggula jibana unak song neto ang kanoni ko kutakko jo pisang na unang jo songoni alaya kalomone rohani debata mazona taula di ngoluta anggo sadarion udah lomone rohani debata mana hula di ngoluk adong go perubahan di ngoluk tesenak kana somali pasti ada perubahan alanido dijujui itu hatta marhite si Musa bangsa Israel dohot kita di bagasat tikion pilih mahangoluani ahahangoluani akaulaun lomone rohani debata na paduahon di doksi Musa tu bangsa Israel haholongi debata molo didok si Musa haholongi debata jalin hubungan baik dohot debata unak tudalhon unak tadikon mana ngahape namasa oloi haholongi debata di ngolum haholongi debata di ngolum tudalhon akan amaralo tulomoni rohana unangi huton
akka debata nasingi mana di pengosi Musa bangsa Israel unak tarela-ela nasida tu akka debata gana-ganan aslaya sahola debata Jahuba nama kaholongi nasidai naik kosi uluan nasida naik kosi sobao si pujon nasida tu akka tikinan engro hatan itu hata tu bangsa Israel laos satan itu hata tu hita di minggu tasadarion haholongi Jahuba debata anggo di hita halak Kristen dak pola maula tu satta lapatan ni holong sudero hita mangatu si holong jala sudero hita hea makkaholongi nuaing dipangido tu hata songon dia hita makkaholongi dongata luwi sia ni mahita makkaholongi tu Jahuba taingok jwa kamanginang ate mula-mula muncul holong na pertama sekali di rohata tu si sahalak jadi umur-umur remaja mahita na julu ate holong rohata tu sahalak taingok jo mula-mula hea holong rohata susah sahala sai naing go toru sidau ta ido kamang nak pelas mata nyari molo sota ida na taha holongi sehera nangalia do hita torus molo dak ta ida na sat na taha holongi nanggo sahali saminggu hira naung 200 tahun rasana ido kamang manakola naudo songoni posdor hakura borahita songoni ate nanaing do honon na songod dia hita makkaholongi akan ataha holongi songoni mahita makkaholongi tu hatai sai masih hol mahita molodak pajupang dohotibana sai masih hol mahita molodak tadi hata suara ni debata sai ngadia moho mahita di ngoluta molodak pasti do perap dohot Tuhan hita songod dia hita makkaholongi nataha holongi di portibio luwi siani mahita makkaholongi tu Jahuba taha holongi tu Jahuba tai huton ta puji ta pasanga guarra di ngolutta di portibio unak ta soba debata nasi asingi debata Jahuba nama kaholongi hitai dipangido tu hatta manangi dia pehita maringanan mananga hapena taula sigano pari asa taha holongi Jahuba songoni maholongi rohani debata Jahuba tu bangsa Israel di palua nasida siap parhatubana Mesir di ramoti di dongani nasida 40 tahun di parhatubana jala masuk nasida tu tano kanan unang lupa bangsa Israel alai kotok tong nasida dohok makaholongi Jahuba napatoluhon radoti pati hatani debata dohot akauhumma radoti namar lapatan hanguluhon pahusor-husor di bagasar roham toktong ihuton hata atura patik na pinasaha ni debata hanguluhok katai pahusor-husor di bagasar roham alai molo padohar radoti di turpuk daon naubal gaima puda hokata ni debata tuak kayanakom jadi di bangsa Israel hatus dohala Israelon pasahat tomamudahon hata ni debata tuak kayanakon baik tiki hudul-hudul lau mangal lau murung torus dosai di pabuana sida tua kayanakon hatani debata lapatan na tugas tangjo minatoras do pasahat tob hatani Tuhani tua kapoparan jadi molo dihita halak batak sahatu tau pitu puluhan ringkas do pihak kanatorasta pabuah hukatani debata tu hita alai dumuang idwa saya hudok di jamita kwa kamanginang martibako na kanatorasta na julu gagal hita na toras nuain manugunugu akayana kota buasa gagal yanakon ya kanatoras na julu rata-rata 10 sada 12 alai teratur bui diatur sudi nuaingon rata-rata 2 tolu na mayanakon ni sada keluarga IP eko jolo marmurar si malolong lau manuru ate mola kanatoras na jolo pola ninna muti mengerti kaya anak kona sabaju itu anak kota sonari kenapa bapak bikin kayak gini namun saya isi musai do petamu ate molo tau pitu puluhan isi mana gumuda kita halak batak mangaratos ya tu batu Jakarta tu Kalimantan dohotu tu Irian Barat do takkan asing olak ni belawat do itaruhon
hola merdalan kapali nakpe papat donan nani denelei dak na hala yanakon naibe ale posdor hanya kayanakot tapabor hato na kayanakon dang mahuwei wasa posro hanya kanatoras merasa donatoras nunga naum di pasahata kesirama-sirama jiwa kiagama tua kayanakon setiap malam ikut jolo matangnya setiap malam ikut jolo majahatan ide baka setiap malam sidung mangan ikut jolo marede muai ngajarak kita somoni ni anaronggo perasa ada dua alai dak piga behita natoras naulu rak mangad dohota kayanakon dak piga behita natoras naulu martangiang rak dohota kayanakon manang naung mangad dana hirak tabot ate anggo hita da jolo natoras tada saleli kudullo penatorasi ditikar bahudullo peiba datung barani do peiba pitor lau marbula do marhuate jala memang saya siad dan naung memet umat tanyang memet tahun pasal 112 tong memet do te memet tahun abe memet do pesudi mangarato pe kainai akanat akayanakon na ngapos rohanarang mahwe di pangaratuan ngahu pasahat siraman jiwa kiagaman ido perasaannya orang tua banggo hita te holat tujang sedo pelau gelekta jantungon na wasa jantungon ni beda songon nalele mulak sidiana apala tujang sennya jantungon hape akan atoras na julu rohita mangarato tujang kartau dang jantungon akan atoras tai ala memang ngapos rohana nunga terdidik nunga di pasahat akan atoras hatani de batatu hita hala Israel diulah dua kapamudayon na songon itu akayanakon alani molo dilo diturpuk taon raduti lapatanna pudahon memehon hatani de bata omana patoluhon tugas hita na toras ta pudaya kayanakon tai taramoti akayanakon tai gudang na toras nuaeng manang naumoro mi kamar boru na jam 12 malam tanga paleat turehon manang nai warne dope manang nai luaram marmiani nuaeng dipangido hitu hita asa tapaingot budaya kayanakon tai ido baga ido hata ido nasehat ni debata tu bangsa Israel marhite si Musa jala ido hata ni tu hata nak tu hita di minggu tasadario secara khusus kepada anak kami pelajar sidi yang sebentar lagi akan menerima pelepasan sidi. Tuhan meminta kepada anak-anak kami supaya kita memilih Tuhan, memilih kehidupan. Pilihlah Tuhan Yesus menjadi Tuhanmu. Jangan unang dung lau mulia nongga belau tu Islamate, tetapi tetaplah bertahan sebagai pengikut Kristus. Tuhan itulah tumpuan harapan kita. Tuhan itulah yang menjadi benteng pertahanan hidup kita. Jangan mau goyah lagi, jangan pindah agama lagi. Sekali orang Kristen tetap menjadi Kristen. Amin martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanamina marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobbahor rohanami Tuhan. Nunga di pakulingi hohami marhite hatam. Na pinasahat ni si Musa tu bangsa Israel. Jalaido Tuhan kuraju mihami. Nakatap Tuhan huriam. Lumobi di minggu nami sadarion asiro hat Tuhan suatu kata mitu bagasar wadot pikiran nami asa marurak merperbuih hatami asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu di hani lau manguduti ngol nami tu akatikinan engro nak tu akatikinan engro petu hatok tonggo pesihol rohanami tok tong matuha pakulingi ngolu nami asa hatami nagabe hadda ngabata di ngolu nami asa nang manibil hamis ya dalam munasitongi ale tu hade bata manami na marhabang sa di Banua Gijang di minggu nami sadari Tuhan kubak kami tu adopamu aka pardalanan ngolu nami dohok keluarga nami asiro hap Tuhan iring-iring togu pardalanan ni keluarga nami bi pada wakarsak pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay ma Tuhan akapasu-pasu akasilasiro hadihani asa toktong las rohanami mamujiho nanga kayana ko nakapahopu pe Tuhan na pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga nami manang di jebi na sida maringanan na daw manang nazonok siap kami ramoti na sida tabaya kasilas ni rohay at toko matuhadongan nami miya maringanan di tonga-tonga ni akabagas nami
bae nakabagas nami tu habagas silas ni roh hadihan lumobi mamujiho pasu akan nahulahan di balia dohot di huta asanggia marhita kaulon nami saha pasu minak tonga-tonga ni keluarga nami suak songoni matu hadi minggu nami sadarion nunga hutangi hokami marhite warta tikting di tonga-tonga ni hurian godang nanaik si pangidon nami godang nanaik si halas sonon nami godang nanaik si hamuliate honon nami di minggu nami sadarion tarlobi matu hadi sakap rencana anak doho boruni huriam padita Hendrik Simajuntak doho Orwana Regina Yosepin Uliana boru si Daurit di namar sakap nasida Tuhan naing mamuka pardonga saripe otuari nanaing ro asiro hatu hadiana doho boru ni huriami pasu manasida diari na dinuhul nasida pakai mahuriam haka di peci bubur namek meton parhitiamu mangau peho pasu nasakoi tu anak doho boru ni huriam asaga diri pena tarpasu ri pena berbahagia merlas ni rohana sida tu akatikina nangro na tu akatikina nangro tu hatabaya kasilas ni rohai asangia marhitesia ni tu halam ditadana sida asido tolong suak songoni matu hadiana doho boru ni huriam dinanaing maka kidako kaporseona di tonga-tonga ni huriam tarlobi dia dopamu di minggu nami sadario asirohat Tuhan lean gogo dia ka anak doho boru ni huriam nanaing maka tidak ko kaporseon na sadarion asa sitong di hati dakon nasida pabuah hodo Tuhan hodo si pujon nasida hodo si hutonon nasida tu akati kinanang ro alani Tuhan iring-iring togu-togu tok-tonga kapardalanan ningolu nasida tu akati kinanang ro joloani muse nasida dia kadalanan eksidalanang joloani nasida musa dia kaulaon nanak silaon nasida joloani nasida dia kapikiran nanak si pikiran nasida unang loas nasida Tuhan mangalaka somar donga dohoto dongani nasida Tuhan asatiur ngolu-ngolu nasida atok sahatu tangam medang dohoto di nasida homa Tuhan madongani nasida ria doho borgin suak songoni ma Tuhan di minggu nami sadarion hubak kami tu adopamu akka kegiatan pakko basion na naik patu paun di huriam tarlobi di bagasan nasa mingguon ima Tuhan BPH rapok panitia pembangunan panitia gotilon sermon lansia partangyangan uik latihan-latihan kor partangyangan remaja komisi kasih madulu namar sahid doho pertandingan pekan olahraga ama asirohat Tuhan disudia ke kegiatan naik patu paun di huriam hodo Tuhan pos ni rohanami hodo pangaluluan nami asirohat Tuhan pada wakaulaun ni sibulis molo tungarung nanang manggugay ulaun nami asanggia sonak so haribo-ribo kami Tuhan mangulahos saluhut na hobbartulomo ni roham suak songoni ma Tuhan naksakap rencana ni huriam tuari minggu nanang ro di nanang mamasui pensium mama nami naposom amak situa JF lubat tukup sian ulau kaparhaladun asirohat Tuhan sai patulus ulau ni jala mangido kami Tuhan lam tabay gajangi umur tabay pasu-pasu tu amanami asanggia merhitesiani Tuhan lam ditadana sida sido tolong suak songoni ma Tuhan kubak kami tu adopamu macai torok ruas ni huriam namar ningot dia ka ulang tahun nasida ulang tahun katutubu doho ulang tahun pardonga saripeon taka susah dari kami Tuhan tu pasu-pasu buah ka umur nagajangi alani Tuhan mangalo pitanga doha minuai kuriam hakabi pici buburon mabuan nasida tu adopamu asirohat Tuhan tabaya ka pasu-pasu tabay hahipason tabaya ka gajangi umur di dasida asanggia marhitesian itu halam ditadana sida asido tolong suak songoni ma Tuhan nang di minggu nami sadarion hubua kami nak tuadopa wakadongan nami ruas ni huriam nadi bagasa parsahiton macai torok ruas ni huriam hakabi peci buburon di bagasan nahurak sehat tarlubi ma Tuhan dinanami inangge hutagaol boru tabunan sian wek dua na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasni nang dia manami situair tabunan wek dua na tongon wengok nami di rumah sakit Uki nang di si Jonathan hutagaul wek tolu na tongon wengok nami di rumah sakit Ciracas nang di nanami naksia habur hutabarat wek onom na tongon wengok nami di rumah sakit Adiaksa nang di nanami inak tabunan boru Pajaitan wek walu
natongon wengok nami di rumah sakit Koja, amanami JK Hutahayan wek 10, natongon wengok nami di rumah sakit Polri, nang di Sigebi Boru Sitorus wek 10, natongon wengok nami di rumah sakit Perang, asiro hatuha di sudea kadongan nami namar sahiti, asiro hamdi nasida, nungatung loja nasida na mga lului hamalumoni, nungatu kacik dia nasida lanya kapar sahiton nasida. Alan itu hamanga lopitang adahan hami huliam hakabi pecibubur, mabuan nasida tu adopamu, asiro hak Tuhan, surdu kotangam nabadian ako pasu-pasi, majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti, asang dia marhite tangami tu hasa jalatari parhamalumon nasako itu nasida. Masih holo pehami Tuhan lianomu akagajang yumur lianomu hamalumon asanggia tu akatikinan engro boy hami muse rap marlas ni roh hamamu di pasangak pokok sato kinai Tuhan naing mula bimahani naing mula kay magapoto na kabagas nami ramoti dongani pasu-pasu hami di pardalanan pada wakabatabat pada parmarahan palas rohanami non boy pajupang doho takanawa walongi hami di bagas nami bi nang di tonga-tonga ni bagas nami ramoti dongani pasu-pasu hami tuktuhi toktong roh hadoho pikiran nami asa say masihol kami roh marpungu marsaor di joromon jalo matuhan ilihilek pangiduan namion mar hite-hite guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di namarede hita bukwede o 470 sada laos tapapungu mapeliata.
hamu amanami nanami nuaik saha mahita tuacara maka tidak kok kaporsiaon dinamarede hita bukuede 140 ayat sada laos jongjong makayana konami nanang maka tidak kok kaporsiaon rap dohot akan atoras di hudulan nasidabi marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama anak dohoto di parbadia. Amen. Hamu alena toras nidak danahon. Dida hamu doyana komuna haholongan ni rohamuna. Jong dison. Tamaju ngolo madok mauliate hamu sadariot tu debata. Alani sudea sini rohana na selaun. Ai di pangolu do nasida rasi rasan muaeng. Jala sanga di boto nasida hatani debata dohok dalat Tuhan ngoluan. Alai tamaro ingotom muna sadarion. Akka pabahena muna tu akayana komunaon. Aidang dileo debata kadak dana hot Tuhamu. Asa adong donga muna manglau-lau sabing. Alaya saditogu jala diajari hamudo nasida mangihutok katani debata. Ido baina di leon. Ditanya kok kamu do ganupari anak komunaon neselaon asau nang mago nasida molo dihilala hamun wae kurang ni pabahena muna taringo tua kay anak komunaon tamau duk kamu tu debata manopoti salamuna martangi yang mahita alea manami amani nasana targoarama di Banua Gijang dohot di tanon sai tangi ho matang yang namion Jako makada dana hongga bi anak komu asima roham lea matodi perbadia tu rohana sida asa gabe sisiamu nasida rodi salilingi-lilinga molo tung nahurak pabahena nami na selau tu nasida sai se samai sayunang matargasip nasida jalaunang loa sumago manangise nasida binay ni pangalaho nami asima roham sahat tutangamu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen hudul makanatoras hamu akadak danak mahina holongan ni debata na jongjong ko hamu nuaing di jolo ni debata nama merek torus tu bagasar rohamuna doho di jolo ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata daktar baik kamu be marsidalia sogo diari paruhumani molo ingo rohamuna diakari ni ngolumuna nasalpui tamama dok mauliate hamu tu debata ala ni sudea sini rohana jala molo di ngotamu akapabahena muna nasoture imaneang dohot langgus ni rohamuna tu natorasmuna Rodi saluhu dosa muna tama marsa bihamu sadariom marningoti boa kamu maluhu natu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarra nausehu moko pardosa nama nopoti dosana alai pauahamu marohamuna huhut pukkahamu maparangena baru ola ni sadarion asa dalana muna dalana gogoti namar hapatea Tuhan ngoluas si saliling-ililingna atong
alusihamu mana husukutono tuhamu dijolo ni debata doho dijolo ni akadongan na pungudison di parhatu turohab bohatan ni debata naginurhomu na selaon holani do dalat tuhangoluani olo do hosian nasaroham tumudal hosaluhu dosa jala olo do tujuluanon mangihuto kata ni dewata rodi hasusudani bohalmu olo do makangoluho kaporsiaw na sitongi nahi na tidakon ni huria Kristen Protestan songon na tersurat di padan Nairobi doho di padan Naibaru atong marpada dohamu nguang doho debata na badiyai di jolo ni huriaon tungunang osehamu sai burjuma hamu marningo saluhu nai asalam hot hapor siaw muna martangiang mahita ale amanami jala debata nami suru matod di parbadia turuhanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus huleo kami marohanami bain inganamu ola nior rodi saliling-lilinga surat to jala sahapi matusi sude nau kolehami sai paujung maulaw na pinuk kami di bagasa rohanami ramoti mahami sa sudena unak tuhamagoa sogo manangis sa kamion togu jala iring-iring mahami ganu pari asa sahatami tuhangoluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo hata hapor seotai rap mahamu madok. Hudul mahamu Roma 22 halak 7. Surat makatidakon hapor siaon hata sipaingot tu Jessica Felicia Silalahi nienet sian Matius onom ayat 14 ai ia disesahamu salani halak na doppa kamu sesauni amamuna na dibanuagi jangido dohot dosamuna karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang Bapamu yang di sorga akan mengampuni kamu juga. Saya burju maho rasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hangoluan parangihon mahata ni dewatana gini ruhon mi ai ido hangoluan. Surat makatidakon hapor siaon hata sipaingot tu Maures Sitia Anabela Malau Sian Sada Timotius 4 ayat 16 Mata hondirim rodi pamodaioni
mian maho desi. Awasi dirimu sendiri dan ajaranmu, bertekunlah dalam semuanya itu. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi dilehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata, na ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mata. Dohot sia anak nga Tuhan Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di ramoti mahamu maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasanarenggan. Amin. Surat Makatidakon Haporsihaon tu hatasi paingot tu Jessica Emanuela Manuro sian Matius onom ayat 30. Sai jumolo ma lului hamu harajaon ni debata dohot hati goranna. Dungi tambahononna dosude aka odeng tu hamuna. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, dan semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Saya burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho ha tupal hangoluan, parangehon ma hatani debatana ginuruhon mi, ai ido hangoluan. Surat Makatidakon Haporseon, hata si paingo tu Shalom mita Irene Manurung, sian Nehemia bidualu ayat 10c. Aina badia do ari sadarion di tuhatai, dibaheni unang holsoan hamu. Hari ini kudus bagi Tuhan Allahmu. Jangan berduka cita dan menangis. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata, naginuruhon mi, ai idu hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat. Jala sai di pargogoi mahamu patupahon nasanadenggan. Amin. Surat Makatidakon Haporsiaon, hatasi paingot tu Kesia Anggia Stefani Siregar, sian 5 Musa 10 ayat 20. Ikon marhabiarat hotu Jehovah de batam, ikon ibana oloanmu, jala masih tiopan roham di ibana, jala marsupa hotu goarna. Engkau harus takut akan Tuhan Allahmu, kepadanya lah engkau harus beribadah dan berpaut, dan demi namanya lah engkau bersumpah. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan, parangehon ma hatani debata nagi nuruhon mi, ai ido hanguluan. Surat Makatidakon Haporseon, hata si paingo tu Fania Teola si Manulang, sian pangukapon 2 ayat 10. Sadama roham, sadama parohahon hamu, sada haholongan muna, saroha sapikiran mahamu. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam kasih, satu jiwa, satu tujuan. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata, naginuruhon mi, ai ido hanguluan.
Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sai di pargogoi mahamu patu pahon nasanarenggan. Amin. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingot tu Delia Moriana siahaan. Nienet sian Matius 10 ayat sia. Hamu akan napar pinggol hamu mai. Siapa bertelinga hendaklah ia mendengar. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi leonoku matuho tupal hangoluan. Parangehon ma hatani dewatana ginuruhon mi ai ido hangoluanmu. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingot tu Joy Angel Sitopul sian pangukapon 2 ayat 10. Marolop-olop tu debata ma ale sandok tanoon. Bersorak-sorailah bagi Allah hai seisi bumi. Saya burjumaho rasi rasa mati. Dungi lehonoku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhon mi. Ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sai di pargogoi mahamu patu pahon nasanarenggan. Amin. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingot tu Fresia Dominique Logan Siregar. Nienet sian Matius 10 ayat 26a. Unang mahabiari hamuna sida. Aedang ngadong naholip naso si papataron sogot. Jadi janganlah takut terhadap mereka. Karena tidak ada sesuatu pun yang terhubung, yang terselubung, yang tidak akan disingkapkan. Saya burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatani dewatana ginuruhon mi ai ido hangoluan. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingotu Gabriela Renata Huli Sitorus sian Amsal 15 ayat 10 tolu. Rohana hilas pasihar panaili alai molo marsak roha marguruk pongma tudi. Hati yang gembira membuat muka berseri-seri, tetapi kepedihan hati mematahkan semangat. Saya burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuhut tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata na ginuruhon mi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sai di pargogoi mahamu patu pahon nasanarenggan. Amin. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingot tu Tobi Meiliana Castelli Sinurat. Nienet sian sada Timotius 4 ayat 12b. Alai gabe tiruan ni akan naporsea maho di pakatayun, di parangi, di holong ni roha, di haporseaon nang di hatomanon. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya dalam perkataanmu, dalam tingkah lakumu, dalam kesetiaanmu, dan dalam kemurnianmu. Saya burjumaho rasi rasa mate, dungi leonoku matuho tupal hangoluan. Parangihon ma hatani debata na ginuruhon mi,
ai ido hanguluanmu. Surat makatidakon haporseon hata si paingotu Teresia Jesi Evelyn Lubat Tobing sian sada Petrus 2 ayat 10 pitu marhapatunon mahamu tu sasudi haholongi ma akkadongan habiari ma debata pasangap maraja. Hormatilah semua orang, kasihanilah saudara-saudaramu, takutlah akan Allah, hormatilah kaisar. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matu hotupal hanguluan, parangehon mahata ni debata nagi nuruhonmi, ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de mata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon na sanajad. Jala sa di pargogoy maham patupahon na sanaringga. Amen. Surat makatidakon haporsiaon hatasi paingot tu Marina Lovely Benedicta Marbun. Nienet sian 2 Tesalonik tolu ayat 10 tolu. Alai anggo hamu alia kadongan. Unang manaloja hamu membayen nadenggan. Dan kamu saudara-saudara, janganlah jemu-jemu berbuat baik. Saya burju maho rasi rasa mate. Dungi leonoku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahatani dewatana ginuruhon mi. Ai ido hanguluanmu. Surat makatidakon haporseaon hata si paingot tu Jodear Anastasia si marmata sian Mazmur siap ulualu ayat 4 mar surak-surak maho alesandok tanon mangolopon Jehovah pangiar ma suarom marulop-olop jala marende mahamu. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Bersukarialah, bersorak-sorailah, dan bermasmurlah. Saya burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahatani debata, nagi nuruhonmi, ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de mata-mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadenggan. Amin. Surat makatidakon haporseaon hata si paingot tu Eunike Yusniar si majutak. Nienet sian Lukas 12 ayat 25. Saya hohos ma gotingmuna, jala galak ma palitomuna. Hendaklah pinggangmu tetap berikat dan pelitamu tetap menyala. Saya burjumaho rasi rasa mate, dungi leonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon ma hatani dewata nagi nuruhon mi, ai ido hanguluanmu. Surat makatidakon haporseon hata si paingotu Klaradiska sian sada Petrus 5 ayat 7 tiga kon hamuma nasa nahinol sohon niro hamuna tu ibana ai disari hondo hamu serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya sebab ia memelihara kamu. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhonmi ai ido hanguluan.
Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia tod di parbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoi mahamu patupahon nasana ringga. Amen. Surat makatidakon haporsiawan. Hata si paingot tu Miranda Alicia Bet Renata si Hombing. Nenet siang Rom 10 ayat 10. Ay malua do ganup naman jo goar ni Tuhani. Sebab siapa saja yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Saya burju maho rasi rasa mate. Dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon ma hatani dewata nagi nuruhon mi. Ay ido hanguluanmu. Surat makatidakon haporseon hata si paingot tu Tasya Angelina hutahayan. Sian imamat 10 sia ayat 10 walubi. Ikon haholongonmu donganmu jala songon dirim ay audo Jehovah, melainkan kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Akulah Tuhan. Saya burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata nagi nuruhonmi. Ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia tod di parbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amen. Surat makatidakon haporsiaon. Hata si paingot tu El Sadai napi tupulu. Nienet siang 5 Musa tol usada ayat onombe. Dang tagamon marsobu-sobu ibana nidaho manang tadi konon naho. Ia tidak akan mengabaikan kamu dan tidak akan meninggalkan kamu. Saya burjumaho rasi rasa mate. Dungi leonoku matuho tupal hangoluan. Parangehon ma hatani debatana ginuruhon mi. Ai ido hangoluanmu. Surat makatidakon haporseon hata si paingot tu Gresianita putri si mangusong. Sian Kolose tolu ayat 15. Jala dameni Kristusima mengarajai di bagasan rohamuna. Aitusido hamu dijau di bagasan sada daging. Gabe paroha mauliate mahamu. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu. Karena untuk itulah kamu telah dipanggil dalam satu tubuh dan bersyukurlah. Sai burju mahora sirasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahatani debata naginuruhonmi. Ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan de bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia tod di parbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasana denggan. Amen. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingot tu Jehan Algeron Lucian Ranel Pangaribuan. Nienet siang Psalmen siap wonom ayat 2. Endehon hamuma Jehovah puji hamuma guarda. Baritahon hamuma hatuaonna ganup ari. Bernyanyilah bagi Tuhan, pujilah namanya, kabarkanlah karya keselamatannya dari hari ke hari. Saya burju maho rasi rasa mate. Dungi leonoku matuho tupal hangoluan.
parangehon mahatani debata nagi nuruhon mi ai ido hangoluan. Surat makatidakkon haporsiaon hata si paingot tu Desmond muti asiregar sian Yeremia sada ayat 8. Unang homa biar maradopon nasida ay say audo dongan paluahko nina Jehovah. Jangan takut kepada mereka, sebab aku menyertai engkau untuk melepaskan engkau. Demikianlah firman Tuhan. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata naginurhon mi, ay ido hanguluan. Jalo kamu mapasu-pasu siya Tuhan debata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadinggan. Amen. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingon tu Aurel Rafael Pardede nenet sian Matius onom ayat 24 atong unang mahol sohon hamu ari marsogot ay sarihononi ari marsogot do narikot disih saedo molo masih porsan hasusan nabe aka ari. Karena itu janganlah khawatir tentang hari esok, karena hari esok mempunyai kekhawatirannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi leonoku matuho tupal hangoluan parangihon mahatani debata nagi nuruhon mi ai ido hangoluan. Surat makatidakkon haporsiaon hata si paingot tu Yeremia Wesley Bonar Sirait sian Rom itu 15 ayat itu dibaheni masih jakonan mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Sebab itu terimalah satu sama lain sama seperti Kristus juga telah menerima kamu untuk kemuliaan Allah. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan parangehon mahatani debata nagi nuruhon ay ido hanguluan. Jalo kamu mapasu-pasu siya Tuhan di mata-mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanaringgan. Amen. Surat makatidakon haporsiaon hata si paingot tu Axel Manuel Bisuk Raja Mangatur Manurung nenet siang kesal mentoluku pitu ayat 5 pasahat mahdalan tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Serahkanlah jalanmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya, maka ia akan bertindak. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi leonoku matuho tupal hangoluan parangihon mahatani debata nagi ruhon mi ai ido hangoluanmu. Surat makatidakkon haporsiaon hata si paingot tu gian Raja Doli Pasolang sian Poda 10 ayat 22 rohana hilas manupak ha hisaron alai anggotod di nagodok pabalas huli-huli. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengirikkan tulang. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonokku matu hotupal hanguluan parangheon mahatani debata nagini ruhonmi
ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de mata-mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Sa di rongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadenggan. Amen. Surat makatidakon haporsiaon hatasi paingot tu Daniel Satria Mangaraja Gultom. Nienet sian Jakobus 4 ayat 8a. Pajono kamu mah tu dewata, dungi pajono hon nama Tuhamu. Mendekatlah kepada Allah dan ia akan mendekat kepadamu. Saya burju maho rasi rasa mate, dungi leonoku matuho tupal hangoluan. Parangihon mah hatani dewata nagi nuruhon mi, ai ido hangoluanmu. Surat makatidakon haporseon hata si paingotu Farel Yuda Sianipar Sian Sada Timotius 4 ayat 10a. Ai alaini ido umbahen loja hita jalan marukil ala makirim hita di debata namangulu. Itulah sebabnya kita berjerih payah dan berjuang karena kita menaruh pengharapan kita kepada Allah yang hidup. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehonoku matuhu tupal hanguluan parangehon mahatani debata nagin ruhonmi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de mata-mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon na sanadenggan. Amen. Surat makatidakon haporsiaon hatasi paingot tu Miska Inoru Moren. Nienet sian sada Yohanes 5 ayat 14b. Molo tapangido manang aha marguru tu lomo ni rohana tangihonon na dohita. Yaitu bahwa ia mengabulkan doa kita jikalau kita meminta sesuatu kepadanya menurut kehendaknya. Saya buju maho rasi rasa mate dungi leonoku matuho tupal hangoluan parangihon mahatani debata nagi nuruhon mi ai ido hangoluanmu. Surat makatidakon haporseon hata si paingot tu Mateu Tertius Marpaung Sian Rob Walu ayat 12. Otpe ale akadongan unang behita mangadop di daging marparange marguru tu daging. Jadi saudara-saudara, kita adalah orang berutang tetapi bukan kepada tabiat daging supaya hidup menurut keinginan daging. Sai wurju maho rasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hanguluan parangehon mahatani debata nagi nuruhonmi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de mata-mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sa di pargogoy maham patupahon na sanadenggan. Amen. Surat makatidakon haporsiaon hatasi paingot tu Elton tua Karensius Sinurat nienet sian sada Petrus sada ayat 10. Di baheni hohosi hamuma rohamuna torang marohamuna sadok makirim mahamu di asini roha natar buat Tuhamu di hapataran ni Yesus Kristus. Sebab itu siapkanlah akal budimu, waspadalah dan berharaplah sepenuhnya pada anugerah yang akan diberikan kepadamu pada saat Yesus Kristus menyatakan diri.
Saya burju maho rasi rasa mate dungi leonoku matuho tupal hanguluan. Parangihon ma hatani debatana ginuruhon mi ai ido hanguluan. Surat makatidakkon haporsiaon hata si paingotu Joseph Juli Prasetyo Napitu. Sian Matius pitu ayat 12. Saluhut na pinangido ni rohamuna si bahenon ni halak tuhamu ima bahen hamu tunasida. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Saya burjumaho rasi rasa mati, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Perangihon maha tani debata naginuruhon ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de bata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon nasa najat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasa nadengka. Amen. Surat makatidakon haporseaon hata si paingot tu Kevin Hagai Utabara. Nienet sian Lukas onom ayat 20. Las marohamuna jala Maria iya di hama masanai ay balgado upamuna di banua gijangi ay songonido di bahen akka amanasida tu akka panuri rangi. Bersuka citalah pada waktu itu dan melompat-lompatlah karena sesungguhnya upahmu besar di sorga. Demikian juga nenek moyang mereka telah memperlakukan para nabi. Saya burju maho rasi rasa mate dungi leonoku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahatani debatan nagi nuruhon mi ai ido hanguluan. Surat makatidakkon haporsiaon hata si paingot tu Severi Amos purba sian Hesekiel 36 ayat 27. Jala lehonokuma todikku tu bagasan ate-ate muna. Jala au membahesa asa marparange hamu di bagasan akka patikku. Aka umkupe radotan jala patu paun munadu. Rohku akan kutaruh dalam batinmu dan aku akan membuat kamu hidup menurut segala ketetapanku dan tetap berpegang pada peraturan-peraturanku serta melakukannya. Saya burju mahora sirasa mate dungi lehonokku matupal hanguluan. Parangihon mahatani debata nagi nuruhon mi ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siya Tuhan de bata mata. Dohot siya anak nga Jesus Kristus do siya to di parbadia. Say di dongani maham maralohon nasa najat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasa radengka. Amen. Hata si paingot surat makatidakon haporsiaon. Hata si paingot tu Rafael Hasiholan Manurung. Nienet sian Hosea 14 ayat 10b. Ayat tigordo akadalan di Jehovah. Jala halak partigor mardalan di si. Alai anggo halak parjahat tarsuladit do di si. Sebab jalan-jalan Tuhan itu lurus dan orang benar menempuhnya. Tetapi pemberontak tersandung di sana. Saya burju maho rasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hangoluan. Parangihon mahatani debatan nagi nuruhon mi ai ido hanguluan. Surat makatidakkon haporsiaon hata si paingo tu Daud Jorgensen Nathanael putra Lubat Tobing sian Jeremia 10 ayat 15. Tangihon hamu jala tarehon hamu pigol muna unang gijang rohamu ai Jehovah do makuling. Dengarlah, pasanglah telingamu, janganlah kamu tinggi hati, sebab
Tuhan telah berfirman, sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonok kumat tuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debata, nagin ruhon mi, ay idu pak hanguluan. Lurus naik. Lurus kau. Iya. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di parbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasanadengka. Amin. Surat makatidakon haporsiaon. Hata si paingot tu Adrian Jefferson Situmorang. Nyenet sian Yohanes 5 ayat 24b. Nunga sahat tu ibana hanguluan nasaleling lelengna. Dakkola be ibana tu paruhuman. Nunga taripar ibana sian hamatean tu hanguluan. Ia mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum. Sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi leonoku matuho tupal hanguluan. Parangihon ma hatani debatana ginuruhon mi. Ai ido hanguluanmu. Surat makatidakon haporsiaon, hata si paingot tu judika Kristian sinambela, sian pasalmen 27 ayat 8. Ninna rohaku do mandokho, lului hamuma bohiku, atong bohimma nahulului ale Jahoba. Tentang engkau hatiku berkata, carilah wajahku, maka wajahmu kucari, ya Tuhan. Sai burjumaho rasi rasa mati, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangihon maha tani debata nagi nuruhon mi, ay ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia tor di parbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy mahamu patupahon nasanadenggan. Amin. Surat makatidakon haporsiaon. Hata si paingot tu Luis Fabiano Simajuta. Nenet sian Job 42 ayat 2. Nuaing pe asahuboto. Tungguru dok mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap niroham nanggosada. Aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu dan tidak ada rencanamu yang gagal. Saya burjumaho rasi rasa mate, dungi leonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mah hatani debatana ginuruhon mi, ai ido hanguluanmu. Surat makatidakon haporsiaon, hata si paingot tu Rafael Hesron Panjaitan, sian 5 Musa 10 ayat 5. Ikon Jahoba debata munai tama ihuton muna, jala marhabiarat tu ibana. Nabi atau pemimpin itu haruslah dihukum mati, karena itu ia telah mengajak kamu murtad terhadap Tuhan. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonoku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani debata naginuruhon, ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan di bata mata. Dohot sia anak nga Yesus Kristus do sia to di perbadia. Sai di dongani maham maralohon nasanajat. Jala sa di pargogoy maham patupahon nasanadenggan. Amin. Surat makatidakon haporsiaon, hata si paingot tu Niklaus Osler Manurung.
Nienet sian pesalmen 145 ayat 3 tibuldo Jehovah jala si pujiot si putu tung naso hadodoat do hati bulon naih. Besarlah Tuhan dan sangat terpuji, dan kebesarannya tidak terselami. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi leonoku matuho tupal hangoluan parangehon mah hatani debata naginuruhon mi ai ido hangoluan. Surat makatidakon hapor siaon hata si paingo tu Aron Nathaniel pasolang sian Joshua sada ayat 5b. Songon pandonganiku di si Musa donganak kuho dang tagamon pasobuhoku manang tadino kuho. Sebagaimana aku menyertai Musa, demikianlah aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan mengabaikan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debata naginuruhonmi, ai ido hanguluan. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan de mata mata. Dohot sian anak na Yesus Kristus dohot siat to di parbadia. Sai di dongani maham maralohon na sanajat. Jala sai di pargogoi mahamu patupahon na sanarengga. Amen. Dihamu akaya nakon namin ang makatidako kaporsiyaon ra jongjong mahamu. Hamu akan pinarhamaol ni debata nunga gabe donga sahuria jala donga sapangana kamu mangato parpadanan nabadiai arga situturu hamu ditobus unang oleh hamu bedosa doho sibolis ramotan ni debata rohamu maraloho pangagoi asal matoktong rohamu natibana jala togi honon na rohamu masuk tuhara jawaban wagi jangi martang yang mahita alea manami na di banwagi jang asi maroham dinasida kana pinasahat nuaik tuho sai ramoti manasida marhite-hite tor di parbadia sai paho manasida di bagasapada naum yoluan nasi nakin sai parbadiai manasida di bagasakatam asa tarida haporsyon nasida tujuluanon marhite-hite parangen adenggan. Amen. Hudul mahamu pinasaha mati kitu apa ditatarigan. Hujahama akan terbaik di perguru Malua. Terbaik na Parjolo, terbaik yang pertama Joy Boru Sitopul. Terbaik yang kedua Luis F. Simajuta. Terbaik ketiga Clara Diska. Terbaik yang keempat Gabriela Sitorus.
Terbaik yang kelima, jadi hanya 5 yang terbaik untuk tahun ini. Judika Sinambela. Jadi Rikot do botota amanginang, sian dia do dalanna dapotami 5 terbaik on. Yang jelas pertama kali kami menghitung kehadirannya. Lalu yang kedua, interaksi atau aktivitas di kelas. Dan yang ketiga, kita nilai juga hasil ujian, baik ujian harian bahkan sampai dengan ujian terakhir, termasuk ujian lisan. Demikianlah akhirnya kami mendapatkan mereka 5 terbaik. Karena itu bagaimana kesepakatan kita untuk memberikan kenang-kenangan dari gereja? Silakan mewakili gereja. Siapa? Bukan orang tua. Ya. Jadi napasahaton dengan ma tu natoras nasida Roma tujolo keluarga Sitopul. Wasana koras. Siap gereja do hunggi dua. Wasana koras. Parhaladu bae. Parhaladu, maaf. Dang adong istilahna kesempatan. Parhaladu isi ama. Pandita Resort. Silakan. Nama ngihut terbaik kedua, Dungi Muse terbaik Patuluhon, terbaik Paupaton, Dohot terbaik Napalimahon. Foto dulu. Di namarede hita bukuede 150 ayat sada laos jongjong mahitasanna. Alede bata amanami na di Banua Gijang. Horo haroro anisa luhut silele nadenga dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyana nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hutjus di jolum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami peleanon patibulhok karajawmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang isilaw mituhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Jalea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaumu, sai sau malomoni roham di Banua Tongo Songo da di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kangolua siapari, sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amen. Shalom. Masih jalangan di sapik tabe mahita. Imana parjolo. Napaduahon tinggal manatoras ni na makatidako kaporsyaon. Dohot akayana konami nang makatidako kaporsyaon. 5 menit istirahat baru tauduti marulaw na badia. Songoni mabuah-buah nami. Tinggal manatoras dohot akayana konami istirahat 5 menit tauduti marulaw na badia. Mola tema.
Ahli Katolik di hamu amanami nanami asa hatopi tamulak masuk mahita marulau nabadia di hamu amanami nanami tabua mahudulata gabung manatoras doho anak sidi ida foto makayana konna ida foto nakayana ko manatorasna jadi keluarga matujolo amanginang tabua bema hudulata amanginang ida foto ma akayana konna tada foto nakanatorasta diaka amanami nanami naso madohoti ulau nabadia satabi boido hita ibaga sudul mahita dan gani pudi di hamu amanami nanami natorasnya kaya na kota na makatidako kaporsiaon tada foto mayana kota di da foto manatorasna di hamu amanami nanami tabua bema hudulata asata mulai marulau nabadia sadama rohata madohoti ulau nabadia di bagasatikion di hamu amanami nanami tabuat bema hudulata asata mulai marulau nabadia di hamu amanami nanami asata mulai marulau nabadia tabuat bema hudulata Marede mahita dameni debatana sumuruk sia saluhu roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna marhite-hite Kristus Yesus amen martang yang mahita ale tuha debata para sirohana sumurung amanamina di Banua Gijang asiroham topo mahamina pungudison adora kupanga kami ano parpadanan nabadiai leo matod di parbadia tuganu pami asa dituoh kaporsiaw na mangol dihan asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami pargogoy mahami masadaho diri nami asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami
asa ditubuh kaporsiaon na mangului, sai taiti marohanami, asa lamalungu kami tu Banua Gijang, asa say masihol kami, pai may mahok karoro ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Hita kana pinarhambaol ni debata, ita sakap nuaing mangato perpadanan na badiyay. Di ba ini tatibang majumolo manang natau hita marulan na badiya. Asauna ko nauhum manangi sesiak kitaon. Ay holan naudu roha. Jala naman ol soli rohana. Ala ni pabainan na nasoture. Jala naman ol poti dosana. Jala na porsea di hasani dosa. Na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangato parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulan na badiya. Unang bedioloy sibolis. Unang bedida dati mardosa. Tuk padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom doho lateni roha. Alay paingot-ingotamu ma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jala mula mangolu humokopamu. Asa tau hamu mangato perpadanan na badiyay. Di ba ini tatakasi majolo rohat tadi. Jala lusiamu mana husukutono tuhamu. Rimma hita jongjong. Di parhatutu rohabo halak pardosa hosyak katutubum. Dohot alani pangalaw sim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham. Dokma olo. Namarsak goroham alani dosam. Jala di pangidoroham nang maluah honwaik siad dosam. Molo songoni di dok roham. Dokma olo. Di parhatutu rohabo naung roh Tuhan Yesus tutano pangoluho pardosa. Ibana naung mate doho mula mangoluhu mokopo. Mamorsa jalamane sa dosa. Molo songoni di parhatutu roham. Dokma olo. Olo doho manggotapos siya roham late ni roha. Dohot posom mi roha. Aku mi. Olo doho mardengga doho talak na mangarsahiho. Jala na ulo doho mane sa dosa ni dongamu. Songon na pinangido ni roham. Sesao ni dewata sudi dosa. Molo songon ni roham. Dokma olo. Atong tapau dube marohata. Jala tatopoti masudi dosata. Ihutok kamu matang yang di bagasar rohamu nabi. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang gohan. Ay jojo tulaw sihami patimu. Tamaro honau humbu hami nuaing doot sogot. Molo balasono mutuhami hobartu pabahenan nami. Alay-ala ni godang yasi dohot tolong ngiroham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehomu humokopami. Ala ni ubanda hupami mangido tuho. Asima roham dihami, say jalo mahali, say sesa masude dosa nami, jalaliaw to di porbadia Tuhan, asa margogohan mangalaw na sa dosa, doho mangulahon na hobar tulo mo ni roham, sa liling di tanod do pehami. Amen. Atok kamu akan naman opoti dosa muna, jala na mauas dia sini rohani debata, say saha matuhamu na hinaporsya muna, mga sahok kata ni Tuhan Yesus dohurok Tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa sa luhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot to di parbadia. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajawmu. Say sauk malomoni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang. Leo matuham sadaryo kangoluas siapari. Sesa madosa nami. Songo panesanami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Una kami togyo tu pangujunan. Palua mahami siat pangago. Ay honap punarajaon. Do taugon. Rodi hasa ngapos sa liling-ililingnya. Amen. Hudul mahamu marede mahita.
Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lao padiriho parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus lo sagu-sagu bornginai ujutarjehe ibana. Didok mamauliate. Dungi di penggoli mai di palia matua kasisian. Huhu madidok. Jalo hamuma jala pangama. Dagiku dengan nilai Tuhan mati aku mau kopamu. Baik kamu masongoni baik parningotamu na diau. Jala duksun na sida manga dibuat mapanginumani. Didok mamauliate, dungi didok matunasida, jalo hamuma sudah hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru mamarhite-hite mudarhu, nani sehok kumokopamu, baik kasani dosa, sai baik kamu masongoni, baik parningotamu na diau. Atong Roma hamu nungara de sude ida jala de hamu madenga basa ni debata Roma hita dua-dua keluarga tujolo marede mahita.
Marede mahita. Laos rim mahita jongjong. Martang yang mahita. Puji matuha debata ale todiku. Jalan asarohaku di bagasa mamuji guarana badiai. Puji matuha debata ale todiku. Jalaunak tu kalupa hodengkan ibasana sudena. Ibana domane sadosam sudena. Ibana pamalu makasahi musudena. Ibana palua hokosam siak kamagoan. Jala dilihat tu hodengka basa dohota siniroha. Para siroha jala pardengga basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang di bait tuhita na hobar tu dosata. Jala dang di balosok tuhita na hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu anak konado. Asini rohani Tuhan debata diakana maka diaribana. Nungatakas di paturuho debata holongi rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuek siar rimasna dunga be parpitor hita hinorho ni mudarai di baini sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nyorro di saliling-lilinga. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Amen. Shalom. Horas madita. Tajalang mana di habirang doho di siam tabi. Tergan, tak jalan ini kau lari, badal juga. Di hamu panitia nami adong dope acara habison, adong dope acara di orang tua setelah ini di yang berkaitan dengan pelajar sini masih ada, sudah tidak ada, berarti tinggal pembubaran panitia. Itu urusan internal panitia. Oke, nanti sampai ketemu
di lain waktu sayang giat matu hatta nama dongan hita di ganup ulau tabe mardo musirang mahita sian ingananon tumopot akka inganan situ juota